zia ding ahi zongin ah thuthuk tampi kikum kha in ah za kha ka hih manin ah angtang mahmah ing. Tua ciangin ah hih bangin hun pha hong pia masa in ah Vanglian Pasian min ka phat a, tua ciangin ah a nihna hong deihsak Ngang Van, hih bang thugenna hun hong gelsak Zomi Innkuan, USA makai khempeuh le USA gam sung Zomi Innkuan tuamtuamte tungah lungdamna kong ko a, hih mun panin zahtakna kong pia hi. Nidangin ah i pute in sun mangin zong a na mat ngei lo hih USA gam leitangah Zomite in hih bangin eima pau tawh thu kikumin maitang kingatin, maitang kingat ka muh teh a khangkhangin Zomi le Zogam ading a nuntakna khua-ul le sisan tawh a kipiakhiate zahtakna ka pia a, a paisa hunte tampi tak ka phawk hi. Mailamah Zogam politics a thahat theih nadingin Zomi Innkuan USA le innphual ah om gamvai nasemte khut kilen khawm ding cih keima mimal muhna makaite hong sehna tawh kizui hong pulak nuam hi. Le dinna ciang bek hi cih hong theisak ing. A masa in ah tua tawh kisai in ah thu nga tawh gen ding hong makaite in hong vaihawmsak hong sehna tawh kizui in ah keima muhna tawm thu nga tawh hong gen nuam hi. Zomi Innkuan USA in Zogam ah politics nasepna a thahat nading kei mimal muhna in a nuai-a bang hi. Nambat khat ah minam le gamvai nasepna ah gamvai a semte mah in hong phul ciang bekin lawhcing zaw ding ahih manin Zomi Innkuan USA kipawlna in Zogam politics a thahat semsem nading ahi thei zahin Kawlgam ah, ahih kei leh Kawlgam kitelpui simin ah Zomi min pua i neih political party in a zawh den nadingin ah ngaihsutna tha, moral support tawh ahi zongin ah sum tha tawh ahi zongin ah panpih den ding kisam hi cih ka mu hi. Tua ciangin ah tulaitakin ah party i neih ahi Zomi Congress for Democracy tangmi MP te in gambup Hluttaw ah Chin State ah muibun tak le hun lapin thusunna a neih theih pahpah nadingun a kisam ahi thu le la ah siksan kician a kaikhawm ding, tanu sem ding, tangzang kisehna ahi parliamentary supporting team ahi zongin ah data collection a la ding khangno CSO nuai khat ah a om khangno team khat kisam hi ci-in mu ing. A hangin tulai Hluttaw ah thu a kisun thudotna a kineih ciangin ah thuman le thudik lopi Hluttaw ah thu kisung thei lo hi. MP khat in thu a sun pen a kisai gambup ministry in ah nungzuih kikna a neihna hang uh ahi hi. Tua bang MP te a huh ding parliament supporting team a kiseh ciangin tua a tangzang khangnote in party Kawl lukhu nuai-ah a om hi ding hi. Kawlgam khuahun i et ciangin, Kawlgam khuahun i et ciangin party khat le gamdang CSO pawlte direct in a kizop theih loh ziak un Union Election Commission in ah phal lo ahih manin ah a tangzai zaw in nasep theih nadingin i ngimna hi. Nasep zia ding le tanu sem ding sehna pen Zomi Innkuan USA in ah khensat le kilawm pen ding hi. Nambat nihna, tulai leitung gam thu le nuntak khuasak ah thu kizak pai hun le leitung mun tuam, leitung mun khempeuh ah kizop diamdiam globalization, information and communication technology hun ahih mah bangin gamvai le minam vai ah panlakna a muibun zawn semsem nadingin Zomi Innkuan USA kipawlna in eimah bangin gampua ah phualsat USA ah a om i mualmipihte le Kawlgam gimnam kipawlna CSO, CBO te tawh kizopna link ahih kei leh network nei thei lehang Kawlgam vai ah i aw, mipi voice, Zomite voice i lah theih nading muimun zaw ding hi ci-in ka mu hi. Zogam le Zomi vai tawh kisai thu kei in, emergency case ahi lo, hot issue ahi zongin ah, a om ciangin tangkona statement khawng a hun zui le a thu zui in Kawl lai le Mang lai tawh tangkona neih theih zel ding zong kisam ka sa hi. Tua bang dante pen gamkua phualsat i sanggam mual mite, Karente ahi zongin ah, Kachinte bangin zatsiam mahmah uh ahih manin, gam sungah tampi tak thawn zo, weight nei mah, weight nei tuam mahmah hi. Tua in Zogam politics a thahat nadingin tawsawnna hoih mahmah khat hi ci-in zong ka mu hi. Nambat thumna, tu le tu in sep theih pah ding thu pawlkhat ah, tu laitak Zomi tangmi MP te thusunna a muibut theih nadingin a beisa 2010 panin ah 2015 kikal, a diakdiakin ei Tedim le Tonzang ah MP a sem ngeite le tu laitakin ah, Tedim Tonzang ah MP a sem laitak, 2015 panin ah tu ciang a sem laitak teng khatvei peuhmah maitang kimu in ah, kamkupna kician khat a neih zawh nading uh, Zomi Innkuan USA in ah sumtha tawh panla-in kimusak leng mailam nasep khop siamna, teamwork ah phattuamna tampi hong nei ding lamen ing. A hangin tua bang maitang kimuh kamkupna gina om leh a beisa thanemna le thahatnate kantel thei ding uh a, a tuahkhak uh thu le la tungtawnin mailamah gam ading nasepna muibon mahmah ding ka um hi. A lina ka ngaihsutna ka muhna in, Zomi Innkuan USA in leitung mun tuamtuamah a om Zomi kipawlna lakah a lawhcing pen le a muanhuai pen khat ahihna tawh kizui-in Zomite nuntak khuasak zia, gam le lei zunna panlakna a neih tawntung lam i theih tek ahi hi. Tua ahih manin ah a beisa na mapanna mah bangun mailamah muibun zaw le mailam Zomi maban na ngaihsutna uh le khualna tawh tu laitak gam sung gam pua a om Zomi khangthak gam thu pilna, Zomi khangthakte in gam thu pilna hong neih theih nadingin sumtha, thu le la thatang tawh nong pattah ding uh kilunggulh mahmah hi. Gam sung gam pua a kithehthang Zomite gamvai ah a khanglo bek hi lo, mite tawh liangko kikimin theihna muhna le i picin semsem, i picin semsem nadingin Kawlgam sung mun tuamtuam ahi Tedim, Tonzang, Cikha, Yangon, Mandalay cih bangin ah Zomite tamtenna te ah gamvai kamkupna khawmpi, Zomi Political Forum le a hunhunin a munmun ah kum khatin a tawm pen thum vei bang Zogam khuapi tengah gamvai pilna piakna, Zomi Political Workshop cih bangin ah neih zawh nadingin Zomi Innkuan USA in ah hong vaihawm zo le mailam khangnote tungah khaici tuhna hoih penpen khat hi ding hi cih ka mu hi. Tua banah Zomi khangno gamvai a uk tampi in gamvai pilna sang political science a thu tawh ahi zongin ah, sumtha tawh ahi zongin ah, ngaihsut piakna tawh ahi zongin ah, ZIUSA in a tuam vilvel in fund nei zo le hoih peuhmah ding hi. Zomite Kawlgam le India gamah hun tampi tak gamvai ah kizekai khinta hi. Mite kal khat a suan le eite kal nih i suan kul ta ding hi. Tua dingin mailamah i gam i minam hong makaih ding khangnote pattahna capacity building pel lo i neih kul ding hi. Hong tu ding 2020 gambup kiteel ciangin zong a tangzang a tei setset khuahun a lak khangno makaite Zomite tangmi ding hong telcing le dinzawh nadingin Zomi Innkuan USA in panpih a lamsiasak ding kisam ka sa hi. Gamsung gampua pilna sang sin Zomi sangnaupangte in khawmpi Tedim le Zangkong cihte ah pilna kihopsawnna, idea exchange a neih zawh zel ding uh vaihawm huai ka sa hi. Gampuasang hoihte ah pilna sang zo Zomite in i gamah ciah zelin hun tomno laihilhna, short training bang hong pia zel le uh kikhangto tuam mahmah ding hi. Sanggamte pawlkhat in ah tua dan Hakha khuapi ah nei zelzel khin ta uh hi. A ngana le a tawpna ka muhna ah Zomite gamvai nasepna i panlakna, Zomi movement a muibulh le khauh semsem nadingin a thupi penpen ka muh khat in, 1947 Kawlgam suahtak nading thubulpi ahi Panglong thukimna hun panin tu ciang dong 2017 dong Kawlgam kitel, 2015 Kawlgam kitelpi ciang dong Kawlgam kiphuhkhiatna Zomite Kawlgam phutkhia minam i hihna tangthu kician, The Political Rule of Zomi in Union of Burma cih Zomi gamvai tangthu bu khat leitung theih world level in Kawllai le Manglai tawh i gelhkhiat ding gamvai le minam nasepna a thubulpi, a zungpi khat hi ci-in ka mu hi. Tua bang sepzawh nading Zomi Innkuan mah hong kimuang pen ahih mah bangin ah, long term planning khat in nei in ah, leitung gam thugelh siamte, Kawlgam gam thugelh siam, Genena na Kawlgam ah historian khat ahi Dr. Tan Min U, U Tani tupa cih bangte, cihte pawl cialin gelhsak zo leng mailam Zomi movement ah gamvai nasepna muibun zaw taktak ding hi ci-in ka um hi. Tua banah tulaitak Kawlgam pen mailam ah federal democracy tawh ki-ukna kalsuan dingin kinakthawi mahmah ta ahih manin, tua hun ciangin ei Zomite in i gam i koi cih makaih ding cih federal thukhunpi, federal thukhun a hampi, Zomi State Constitution draft bang kiginhuai gige ta hi. Sanggamte mualmi kipawlna tamsim khat in tua bang danin kipawlna hanciamna tawh State Constitution mailam a ding nei khin ta uh hi. Tua kong thusun khiat teng pen, hih a tunga kong thusun khiat lai teng pen makaite hong sehna tawh kizui in ah, keima muhna, Zogam politics a thahat nading, Zomite in gamvai nasepna a thahat nadingin ah, Zomi Innkuan in koi bangin kipawl in ah tawsawn thei ding cih keima mimal muhna tungtawn in ah, ka tuahkhakna tungtawn tawh lai-a gelh a kong simkhiat hi. Zomi Innkuan zuaze damsawt hen la, Zomi le Zogam a dingin a beisa sangin a zah tampi in a sem zo dingin i biak vanglian Topa Pasian in a thupha tawh hong phungvuh ta hen. Vekpi tungah lungdam mahmah hi.